kurikulum nyang geutanyoe jalankan di dayah, di mana saja di Aceh ataupun di luar Aceh yang bersumber daripada Labuhan Haji adalah dasar kurikulum Pesantren Darussalam Labuhan Haji. Lôn na satu keuheranan teuntang kurikulum beuntuk Abuya. Di Aceh geubeuet kitab nyang payah. Di Jawa geubeuet kitab nyang mudah. Di Malaya nyang paleng mudah lom Jawoe mantong. Nyan keuh jeuet kon keu wayang-wayang tapeugah meunyoe tahkik kitab di Aceh. Nyan keuh jeuet mungken falillahil hamd ulama nyang ba Islam keunoe u Aceh jameun kon geutonjolkan tahfiz, geutonjolkan tahkik kitab. Nyan nyang peunteng. Nyan keureuja keras kamoe di dayah-dayah untuk meuasoh aneuëk-aneuëk droeneuh, rekan-rekan kamoe di dayah beujeuet tahkik kitab. Sehingga ulôn pernah lôn istilahkan, karena saboh watée na ureuëng geutanyong, geupeurtanyakan pakon treb that di dayah 15 thon, padahai meunyoe tajak sikula ka profesor kadang-kadang. Kamoe di dayah meubeuet atra nyang hana meutuléh. Meunyoe ka meutuléh, barangkasoe jih baca mantong, beujeuet ka jeuet ileumé nahu dan sebagainya, tinggai baca mantong. Nyoe beuet atra nyang hana meutuléh, maka treb. Nyan sekilas teuntang dayah di Aceh adalah pincé daripada Darussalam Labuhan Haji. Peue mantong nyang geuatô lé Abuya, tinggai kamoe aneuëk-aneuëk cucoe nyoe meulanjutkan untuk mendidik generasi muda Islam untuk masa yang akan datang.